Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, dalam Tuhan, dalam Roh. Tuhan deka merekatka nuan. Lalu Tuhan enda ngelebuka pengawa ti udah digaga kitai nitihka semaya Tuhan. Lebuh tua ngindik jaku Tuhan, lebuh tua masuk ngagai jaku Tuhan, dia tua nemu bekeni gaya Tuhan tu bekereja. Kingat, Tuhan enda ulih dikemelika tua. Nya meh utai ke digaga tua, nya meh enggi tua. Amen. Laban pengawa tua deka nitihka tua lebuh Tuhan ngambi kitai. Reti nya enti nuan amat-amat pechaya ngagai Tuhan. Kitai empu ulih meda ba John uh, bab 14 ayat 15 dia madah jikalau engkau mengasihi aku jikalau engkau mengasihi aku engkau akan menuruti segala perintahku enti nuan sayau ke aku Nuan deka ninga nama utai ku aku. Nuan deka ngereja nama utai ku aku. Laban nuan sayauka aku. Menyadi dalam Kristus, anang ngasuh api ti ditanam Tuhan ba pengidup nuan nya pudar. Aram kitai menyadi dalam Kristus sama-sama mansang dalam Tuhan. Anang kitai ngasuh api ti diberi Tuhan nya tadi nyu tabar, nyu nadai asai. Amen. Nya alai nuan enggau aku enda tau enda ngemau ka api dalam pengidup nuan enggau aku. Ukai semina nya aja. Sebedau tua ngemau ka api ba dalam pengidup tua enggau pengidup orang bukai, pengidup nuan enggau aku enda tau enda berapi-api dulu. Iya enda tau enda diberi ngagai nuan enggau penuh dulu baka berekat. Berekat diberi Tuhan ngagai nuan lalu iya melimpah baka gelas. Dipenuhka dulu baru iya melimpah ngagai orang bukai. Kitai nemu pengawa Job. Selalu aku bekena ke uhh pengawa Job tu tadi dalam firman Tuhan. Kitai nemu bala anak iya mati. Kitai nemu bala sitan deka ngambi berekat ti diberi Tuhan ngagai kitai. Job anak iya semua mati, utai tupi iya semua mati. Kitai nemu nyentuk ka bini iya empu nyum ngasuh Job tu tadi nyumpah Tuhan lalu mati ku iya. Kingat kitai ukai merening te ke udah diberekat Tuhan. Kitai merening ngagai orang ti meri berekat nya. Amen. Nyadi awak ke sehari tu kitai bela sama ngemau ka api dalam pengidup kitai. Menyadi dalam Kristus, nama utai ku aku ngemau ka api dalam pengidup kitai? Api nya iya nya pengawa Tuhan dalam pengidup nuan enggau aku nya dikumbai api. Kitai deka ngerejaka pengawa Tuhan nya dikumbai api menyadi dalam Kristus. Nyadi nama reti api tu tadi iya nya jaku Tuhan. Kitai ulih ngumbai nya pengawa Tuhan mega. Kitai ulih ngumbai nya tadi jaku Tuhan mega. Nama-nama aja di dalam jaku Tuhan nya dikumbai api. Menyadi dalam Kristus nya baka sempama. Legi ku madah ngagai kitai. Nama kebuah api tu ulih disebut enggau jaku Tuhan tauka api tu ulih disebut uhh kitai ngerejaka pengawa Tuhan. Iya ditu iya nya kitai nemu menyadi dalam Kristus bisi prinsip iya empu ba dalam tu. Enti kitai meretika enggau amat-amat menyadi dalam Kristus. Ba pemansut bab tiga ayat satu datai ke dua. Dia Tuhan ngangauka Moses. Iya madah ditu, nyadi sekali, lebuh Moses benung ngibun bedus enggau kambin mentua iya Jitro, ti nyadi iman imam orang Midiam, sorry, iya nguluka raban jelu nya bejalai mereka menua puang. Lalu datai di Sinai, iya nya bukit ti kudus, dia siku malaikat Tuhan pegari di mua iya, malaikat Tuhan pegari di mua iya baka api ti pansut ari babas. Moses meda babas nya mau laban api, tang babas nya enda angus. Bereti kitai, babas nya enda angus. Malaikat siko mansut kediri empu. Amen. Iya mansut kediri empu baka baka api ti pansut ari babas. Ku iya dia. Pegari ba mua iya. Moses meda babas nya mau laban api, tang babas nya enda angus. Menyadi dalam Kristus, nama-nama utai ti bisi ba kitai enggau bisi ba malaikat bisi dikembuan Tuhan magang. Kingat ditu prinsip iya menyadi dalam Kristus. Nama-nama utai bisi ba kitai enggau bisi ba malaikat ka bisi dikembuan uhh sapa-sapa aja semua utai nya dikembuan Tuhan magang. Mereti kitai enti ku nyebut api, enti ku nyebut angin, enti ku nyebut ai, tanah ku aku. Nyadi semua nya nature tauka semula jadi Tuhan. Nama kebuah menyadi dalam Kristus nama-nama utai dipeda nuan diatu reti lebih dalam agi aku nemu uhh kitai bisi belajar teori sifat Tuhan, kepribadian Tuhan. Ya betul. Tang enti tuan mereti ke lebih dalam agi nama-nama utai dibisi Tuhan nya diatu dipeda mata kitai semina berapa peratus aja dipantai ke iya. Pengawa iya ti ngaga dunya, pengawa iya ti malut dunya enggau darah iya ketegal sapa? Nuan enggau aku. Pengawa iya nya nunjukka pemesai iya empu, kekuasaan iya empu. Nyadi tu anak ulih tu kepribadian iya, tu sifat iya. Betul nya semina kefahaman kitai aja tang kebendar iya mayuh agi ari nya. Ngelui agi ari nya menyadi dalam Kristus. Nya alai lebuh aku madah nuan enda tau naba api-api ngereja ke pengawa uhh Tuhan. Nuan enda tau ngembuan jaku Tuhan. Nya api dalam pengidup nuan. Api Roh Kudus mampai pansut uhh ari nyawa nuan. Iya nya jaku Tuhan nya meh api Roh Kudus. Nyadi api tu kitai ulih nyema ke enggau nama-nama aja. Mereti kitai ulih disema tua enggau pengawa Tuhan, ulih disema tua enggau jaku Tuhan ya. Tu reti ti dalam menyadi menyadi dalam Kristus. Ya aku besampi ngambi kitai sama-sama ngembuan penemu ti dalam dalam Tuhan ukai senang. Munyi ku aku selalu Tuhan deka ke nyawa nuan. Lalu kitai deka ke Tuhan mega. Kitai rindu enggau Tuhan. Kitai sayau enggau Tuhan. Nyadi, nuan enda tau enda nemu nama syarat iya. Ya, kitai ulih ngumbai iya syarat ku kitai. Laban utai tu pengidup bertukar pengidup. Nyawa bertukar nyawa. Nyawa Tuhan enda tau enda bisi ba aku. Lalu nyawa aku enda tau enda diberi ngagai Tuhan. Semua nya menyadi dalam Kristus enti kitai mereti kiamat iya nya lebih ngagai nyerah diri empu. Amen. Nuan enda tau enda nyaut kangau Tuhan enggau ngemauka api nuan dalam pengidup nuan. Saut nuan jaku Tuhan. Lebuh nuan ngangau Tuhan Jesus, iya deka mandangka diri empu iya ngagai nuan. Tang kitai ulih meratika lebuh iya ngangauka Moses, Moses nentuka, Moses nentuka laban iya, Oh Tuhan, aku nentu nentu nemu bejaku ku Tuhan, tang saudara aku Aron iya lebih nemu ke ari aku. Nama saut Tuhan? Aku nemu saudara nuan Aron lebih nemu agi, lebih landik agi bejaku ari nuan. Tang aku milih nuan. Oh Tuhan, aku enda nemu. Kitai nemu Moses dia, iya mayuh ngaga nama nya ngaga excuse ko kitai. Oh, oh aku tu Tuhan tu, aku tu tu. Nyadi lebuh Tuhan ngangau ke iya, iya enda mereti ke utai lebih tinggi ke. Iya enda nangkap nama utai ku Tuhan. Iya majak enggau enggau Oh Tuhan aku nadai duit kena bebeli ke kereta. Oh Tuhan aku nadai duit kena beli ke rumah. Oh jemaat nuan datai nama te diberi aku. Nama te beri aku nama gelas ai aman aja. Nama Milo aja teh aja. Betul nya ulih. Tang ngenang ke nya tadi menyadi dalam Kristus. Mayuh kitai dikangau ke Tuhan. Laban Tuhan ka ngemau ke api iya dalam pengidup nuan enggau aku. Mayuh kitai dikangau ke Tuhan, kitai semina nangkat level nya aja. Tang ko Tuhan madah, aku deka ngangau ke nuan, aku deka ngena nuan. Nyadi, nuan tu bisi special ba Tuhan. Betul, semua kitai special tang kitai enda tau enda nemu lebuh Tuhan nyeruga lalu meda nuan, iya lalu milih nuan, nuan ngelala jaku iya. Reti nya, nuan beterima kasih ngagai Tuhan. Iya nemu ati nuan. Iya nemu iya sapa ke betul-betul enggau sapa ke enda. Betul. Semua kitai dikangau. Tang enda semua kitai nerima. Enda semua kitai ngerejaka pengawa Tuhan. Tua bechiping ati. Nya munuh api dalam pengidup nuan enggau aku. Ukai jaku Tuhan enda bekuasa. Ukai Tuhan enda ulih ngontrol nuan. Ulih. Tang nama guna iya meri nuan pemutus runding. Tang nama guna iya ngelepaska nuan ngambi nuan nemu bekeni gaya. Nyu nyadi robot kitai selalu ku madah. Amen. Tuhan kitai ukai baka nya. Tuhan ngereja ke pengawa, iya deka madah dulu. Aku deka ngukum nuan enti nuan begetu-begetu. Lalu aku deka merekat nuan enti nuan begetu-begetu. Enti nuan amat ngereja ke pengawa aku, utai nya nyadi ba nuan. Amen. Nyadi, nuan atau nak ngemau ke api nya. Reti nya nuan atau nak ngereja ke pengawa Tuhan. Laban jaku Tuhan udah bisi ba dalam. Ukai reti nya tadi nuan nadai api. Nuan nadai jaku Tuhan, nuan enda ngereja pengawa Tuhan. Ukai reti nya baka nya. Utai nya udah bisi ba dalam au. Munyi ku aku tadi. Api tu ulih disema kitai enggau nama-nama nya. Nyadi ditu iya lebih ngagai pengawa Tuhan enggau kitai nemu lebuh nuan ngereja ke pengawa Tuhan reti nya nuan ngembuan jaku Tuhan. Ya. Ukai reti nya jaku nya enda bekuasa dalam tubuh nuan. Semina kitai ti agi kakang ati. Semina kitai ti agi suam-suam kuku. Nya tekengai Tuhan. Nuan deka deka mutah ke baka kitai udah mabuk ngachuk nyawa diri empu kitai lalu mutah. Pengawa Iban. Amen. Salah laban. Udah kenyang, udah mabuk achuk nyawa kia mutah. Angkat baru ngelaban baru. Semua kitai nemu nya. Nyadi dalam Kristus. Awak ke kitai tu tadi nyadi ke teladan ngagai orang ti percaya. Ukai nya mai, ukai ti digaga-gaga. Enti utai nya digaga-gaga, nuan enda tan lama. Utai nya mesti ka secara supernatural, secara campur tangan Tuhan. Dini-dini endur nuan, sifat nuan, semua attitude nuan sama aja. Pengawa Tuhan bermula ari dalam, baru iya keluar. Manifest, manifestation. Ukai ari luar baru ba dalam. Laban nuan enda tau enda dipenuh ke dulu reti iya sebedau nuan dikena. Amen. Laban kitai meh nyekat pengawa Tuhan dalam pengidup kitai empu. Tuhan ka merekat kitai nagang. Nama reti nya? Laban kitai enda beabis ati, laban kitai enda beabis runding, laban kitai enda beabis semengat. Nya utai nya meh pengawa nya baka ke disekat. Ukai Tuhan nyekat iya. Nuan enggau aku ti nyekat iya. Mereti kitai. Nyadi, mayuh utai ti ngasuh api dalam pengidup nuan nyau kulap-kulap. Nyau kulap-kulap. Betul. Laban sitan semampai ngelaban nuan. Kitai kitai sigi nadai ngasai ke nya nya dalam Kristus. Enti nuan enda betul-betul di dalam Tuhan, nuan sigi enda ngasai ke sigi enda ngasai ke nama nya serangan ari sitan ari dalam roh. Anang agi enti kitai enda nemu nama reti roh Tuhan tiga dalam satu ku aku selalu nyebut uhh sitan selalu nyerang kitai dalam roh. Enti tuan enda nemu semua utai nya, tua sigi enda ngasai ke sitan nya nyerang tua. Tang lebuh nuan amat-amat dia nuan uhh nemu setiap gerak geri nuan diperatika sitan, diperatika Tuhan mega. Nyadi tuan anang takut nya dalam Kristus. Amen. Nyadi orang kena ngelala Tuhan tu nyamai. Terima gaji celebration iya ba luar. Semeti Manggang, semua kitai nemu nya pengawa biasa digaga kitai. Tang nuan enggau aku udah ditukarka. Nuan enggau aku udah di diresetka baru munyi ko kitai diatu. uhh Pulai baru reti iya, dikusungka baru. Enda manah, mesti ka delete, mesti ka dipadamka runding ti lama ko kitai. Nya meh pertobatan nya. Iya ke amat nukar runding. Laban ditu CPU eh nukar runding kitai menyadi dalam Kristus. Amen. Mayuh ti ngasuh pengidup tu nyu kulap-kulap. Penusah penanggul tu. Tang enti tu merening nya merening masalah nya ukai merening Tuhan ah nangkat nya mih nuan. Ukai kitai madah enta deh. Oh Tuhan aku begetu nadai menyadi dalam Kristus nadai. Ni ko kita ka nyerang, aku deka nyerang baru. Sehari tu aku alah pegila aku ngelaban. Aku beretan alah baru belaban baru aku ngetan alah baru belaban baru aku ngetan ke nya. Enda nyalah ke kitai ngagai gym. Tiap hari ngagai gym mimit mimit mimit. Dia tu enggau pertandingan tua nombor satu. Salah siti latihan nya dalam pengidup kitai. Kena tua ngemau ke api nya iya nya latihan reti iya. Enda tau enda selalu dikereja ke tua. Reti ti dalam agi iya nya pengidup orang Kristian bisi ba dalam jaku Tuhan. Pengidup iya ke udah biasa dikereja ke kitai. Pengidup Jesus, pengidup nuan enggau aku. Standard Jesus, standard nuan enggau aku. Nya dalam Kristus. Amen. Nya meh Moses kitai merati ke Oh Tuhan aku. Oh Tuhan. Ya kemaya kitai ka nike deh. Ya kemaya kitai ka berangkat nike, berangkat matang dalam Tuhan. Enti tu agi posisi agi ba Kristian ti bekenya aja. Kemaya deh. Nadai tuas mampai bekenya aja oh biasa-biasa aja. Enda. Tuhan enda ngaku nuan biasa. Aku orang pemesai menyadi dalam Kristus. Jadi nuan anak aku. Enti nuan anak aku, tentu nuan ukai orang biasa. Nuan ngumban kuasa. Semua nya mentaliti magang. Amen. Semua nya perunding kita magang. Bisi sekeda nya enda mutus ati, bisi sekeda nya enda ngaga pemutus runding, lalu bisi sekeda nya ngembuan dua runding. Kingat, ngembuan dua runding nya enda nyalai tua main main tarit tali. Sapa menang, tarit siku, tarit siku, sapa menang. Mengai enda bisi pemenang betul. Main tarit tali enda ulih enda menang. Mesti ka bisi pemenang. Reti nya iya defend iya tu defend iya nadai penyadi. Tu mesti ka nyerang reti iya. Tarit iya tarit tu si salah siti pihak nya tadi enda tau nak menang. Enti enda pia lagi tua enda ulih maju. Tua enda ulih ngangkat kediri. Laban utai nya semampai baka nya aja. Tarit siko, tarit siko ka, tarit siko, tarit situ. Siko enta deh. Kemaya ni deh. Nadai, nadai penyadi. Nadai penunga uh, baka nya menyadi dalam Kristus. Nya kebuah ti tua mereti ke ba 2 Timoti bab 1 ayat 6 datai ke 7. Kingat ke mana-mana. Roh Kudus udah bisi ba nuan. Jaku Tuhan udah bisi ba nuan. Nama kebuah Roh Kudus firman Tuhan. Firman Tuhan udah bisi ba nuan. Api Roh Kudus udah bisi ba nuan. Kuasa. Amen. Nya alai enda tau nak kingat ke. Lalu tua pan nemu karunia-karunia enda tau nak dikena tua. Kena tua ngelaban sitan. Kena tua meyakinkan orang. Dia karunia tu mayuh macam. Amen. Nitih ke peneka Roh Kudus. Nuan ulih minta. Nuan ulih minta enggau ati ti manah. Kuasa Roh Kudus, api Roh Kudus dikena ngerembaika pengawa Tuhan. Ngambi tua beserakup dalam kerajaan Tuhan. Siti roh enggau Tuhan. Sama runding, sama ati, sama ti peneka, sama tuju, sama juluk ati. Amen. 2 Timoti bab 1 ayat 6 datai ke 7. Nya meh kebuah aku ngasuh nuan seruran ingat ngidupka pemeri Allah Taala ti bisi dalam nuan, udah bisi dalam nuan. Lebuh aku ngengkahka jari aku ba nuan. Lebuh Allah Taala sorry, laban Allah Taala ukai meri kitai roh penakut tang roh bekuasa, roh pengerindu enggau roh disiplin diri empu. Kitai nemu maya tu menyadi dalam Kristus. Paul benung diperinsa ba dalam jil. Iya ngaga surat ngagai Iya ngaga Iya ngaga surat ngagai Timoti laban iya sayau ke Timoti amat-amat. Kitai semua nemu nya. Nya meh agi ingat kitai hukum terutama enggau utama sayau ke pangan diri. Baka nuan sayau ke diri empu. Anang bechiping ati. Kitai nemu nya udah bisi ba Matthew bab 22 ayat ke 37 tauka 39. Sayau ke Tuhan nuan pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat. Baru nuan meda pengawa ajih. Enti enda pia enggai nyadi laban nuan enda beabis ati, laban nuan enda beabis semengat enggau pengabis runding. Lebuh nuan ngereja ke pengawa nya, nuan meh ti chukup munyi ke orang chukup lembap, chukup nadai guna, nadai rega dikemaruh ke orang kitai. 100% nuan nyeda diri empu ngagai Tuhan, dia utai ke enggai orang bisi ba nuan. Mereti kitai. Panjai cherita sentang nya. Nyadi ko Paul ditu madah ngagai Timoti, Nya meh kebuah aku ngasuh nuan seruran ingatka pemeri Allah Taala ti bisi dalam nuan. Lebuh aku ngengkahka jari aku ba nuan, kingat, iya ditu bisi madah, Allah Taala ukai meri roh penakut. Okey, penakut. Eh, pasal penakut tu panjai au. Pasal penakut tu. Tang roh kuasa, roh pengerindu enggau disiplin. Kuasa, pengerindu enggau disiplin. Enda tau enda bisi dikembuan nuan enggau aku. Enti Roh Kudus udah madah pasal nya, reti nya utai nya bisi ba iya. Tentu utai nya bisi ba nuan mega. Enda tau enda ngembuan tinggi ti nya. Tang roh penakut menyadi dalam Kristus. Ukai enggi kitai. Laban pengasih penyayau udah ngalahka penakut, udah ngalahka pemati. Semua kitai nemu nya. Nuan enda tau enda ngembuan pengerindu, nuan enda tau enda ngembuan kuasa kena ngelepaska jiwa-jiwa ti tesat, kena ngelepaska jiwa-jiwa ti udah ditangkap. Betul. Kita bukan fokus dengan kuasa Tuhan, kita bukan okey tang Enti ukai ketegal kuasa Tuhan ngelepaska jiwa ti agi dipengaruh roh jai suba, reti nya sida bedau ngelala Tuhan diatu. Bah baka ni sida iya uhh ka ngelepaska diri empu deh. Baka ni jaku tu pansut uhh nama nya utamakan jiwa, keselamatan jiwa. Enti nadai kuasa Roh Kudus, nuan enggau aku enda ulih diselamatka. Amen. Lebuh Tuhan madah tu pemeri aku nuan enda tau enda mati. Nuan enda tau enda nitihka aku. Reti nya pia jaku nya bejalai, pia kuasa nya bejalai. Firman Tuhan adalah kuasa. Firman Tuhan adalah Yesus Kristus. Firman Tuhan adalah roh. Mayuh utai ka disebut dalam nya nyadi dalam Kristus. Nuan ngaku enda tau enda ingat. Anang baka Moses. Suik kia suik kitu tuan nadai penyadi. Leka ke tungkat nuan nyadi ular. Ambi baru tungkat nuan nyadi tungkat. Jari nuan pasuk ngagai jubah. Keluar ke baru bisi penyakit. Pasuk ke baru ko iya, keluar ke baru nyadi original. Gerai. Sapa ngaga lidah deh? Maya tu Tuhan ngasuh Moses nyelamatka sida Israel ari diulun Mesir. Tuhan nemu tukang periuk nemu nama pengelemi enggau pengering periuk ti gaga iya nya. Sapa periuk? Nuan enggau aku. Sapa tukang periuk? Tuhan tadi. Nya meh iya madah, Aku meh aku. Nadai orang ngaga Tuhan Jesus. Aku meh ti keterubah. Nadai orang ngaga Tuhan Jesus. Aku meh ti penudi. Nadai orang ulih ngelaban iya. Amen. Sapa nuan? Aku meh aku. Alpa enggau Omega. Keterubah enggau ti penudi. Enti jaku nya udah munyi nya, nuan enda tau enda. Nyerugang enda tau enda. Naik buah baka nya. Tua sigi tetap nyerugang. Nemu enda nemu tua, tua tetap ngunduk, tetap patuh ngagai iya. Menyadi dalam Kristus, penyayau Paul ke Timoti chukup besai. Tu meh jaku iya ngagai Timoti. Kitai nemu nya ba 2 Timoti bab 1 ayat 6 sampai 7. Bersaksi reti nya nuan udah ngalahka munsuh. Anang malu ke Jesus. Jesus nak malu ke nuan. Amen. Jalai tuan nunga orang, nama nuan tu nang sigi amat anak Tuhan. Ya, tang ti tuan nyebut enda reti ya tuan nyangkal Tuhan. Dalam bilik sampi tu madah, "Oh Tuhan aku aku nya." Sekali depan orang nadai ngelala Tuhan. Keni ngemalu ke Jesus ati iya. Ila anak mensia datai iya deka malu mega ke nuan. Amen. Nyadi nuan dalam dunya tu enda nyalah baka ke ngerikod aja, ngerikod video aja. Mereti kitai. Amen. Nyadi pemeri Allah Taala nya tadi kitai nemu nya kurnia Roh Kudus ti enda tau nak dikena kitai ngemau ke api enda tau nak dikena kitai. Api nuan udah bisi jaku Tuhan, roh Tuhan, kuasa Tuhan, pengawa Tuhan, pengawa ajih Tuhan. Tang nuan enda tau enda ngereja ke pengawa nya ngagai orang bukai mega. Besampi ke sida iya ngambi utai nya beterusan generasi ke generasi ukai ungkup tua aja. Tua deka mati. Tua deka mati. Tu tubuh tua bisi expired date empu. Tua deka mati. Chukup masa tua pulai. Pengawa Tuhan tetap bejalai. Taja pan dunya anchur, jaku Tuhan setitik pun enda anchur. Nama kebuah? Jaku Tuhan, firman Tuhan, Tuhan tadi. Amen. Nyadi pemeri Allah Taala nyudah bisi ba roh kudus magang. Semina orang ke amat-amat aja ngembuan pemeri Allah Taala. Laban kitai minta enggau ati, enggau tujuan ti betul, enggau fikiran ti betul. Amen. Nyadi semina siti roh aja ngembuan semua utai nya. Kitai nemu bisi madah dia tadi. Roh kuasa, roh pengerindu, roh disiplin datai ari Tuhan. Ngembuan nama ku aku tu tadi dikembuan Tuhan. Tang nuan atau nak ngembuan nya. Ukai secara ka begaga ke ka betitih ke enda. Tang nyerah diri empu. Legi kitai meratika. Amen. Orang pechaya patut ngembuan nya. Nyadi, api sigi udah bisi dikembuan kitai 100%. Semina nuan enggau aku aja bedau beramat-amat nyerahka diri empu ngagai iya. Nyadi, bekeni kitai ka ngemauka api dalam pengidup kitai? Ditu bisi tegite aja. Simple aja chukup senang. Tang lebuh nuan betatika iya, lebuh nuan merening nya siang enggau malam, nuan belematika iya, lalu nuan deka tusah ati. Nama kebuah? Kitai besebut ke utai tu nyamai. Tang lebuh tu ngereja ke pengawa nya tua asai ka mati. Nang sigi patut pan tua mati laban tu nyerah kediri empu ngagai Tuhan. Mati dalam pemangah nuan, mati dalam pemula nuan, mati dalam kekeliruan nuan, mati dalam kakang ati nuan, suam-suam kuku nuan, runding ti mapap nuan. Semua enda tau nak mati. Iya nya kedigin kedaginan nuan enda tau nak dipantang ke ba kayu regang. Nya alai nuan enda tau nak mati ba pengidup lama nuan. Mereti kitai. Nemu satu, kitai enda tau nak mati dalam Tuhan. Iya nya nuan enggau aku enda tau nak ngeregang diri empu lalu badu berunding ke diri empu. Kitai ulih mereti ke nya ba Luke bab semilan ayat 23 datai ke 24. Nombor satu, nuan enggau aku enda tau nak mati baka ke dipadah aku tadi. Reti nya nuan ngeregang diri empu, nuan nyerah ke diri empu. Nadai jalai bukai kena ngemau ke api menyadi dalam Kristus. Jaku Tuhan, Nadai utai bukai, nuan ulih nyema ke nya nama-nama aja au. Sema ke nuan kiba kanan ulih. Tang semina tu aja ti datai ba pengujung iya din. Aku meh keterubah, aku meh kepenudi, aku meh aku ko iya ku Tuhan madah. Iya nya jaku Tuhan nya tau nak ditanam ke ba nuan. Nya aja. Ukai penanggul ba jaku nya empu. Bisi aku udah madah tadi. Penanggul nya ba kitai. Utai nya udah baka baka siti package utai nya udah ba dalam pengidup nuan. Diberi free aja. Nya alai nuan atau nak mati dalam dosa nuan sereta mantangka pengingin tubuh kitai ba kayu regang dikena ngemau kapi dalam pengidup kitai. Serahka semua utai ke jai. Nya reti iya menyadi dalam Kristus. Nemu dua, anang bechiping ati. Nama reti ku aku tu tadi iya nya bepanggai ba Roh Kudus siko aja tu penting. Nadai utai bukai semua iya nengah Jesus magang. Nya aja konsep iya, prinsip iya. Nuan ka ngemau ka api ka ngereja ke pengawa Tuhan, ngereja ke pengawa ajih, nyerah diri empu bepanggai ba Roh Kudus siko aja. Nemu dua, anang bechiping ati. Laban kitai enda ulih betuai kedua tuan. Tang kitai betuhan ke Roh Kudus siko aja. Semina iya siko aja. Enda enda nyalah ke menyadi dalam Kristus menduakan hati ko kitai. Tuhan enggau duit enti nuan meratika ba Matthew bab enam ayat 24. Kitai enda ulih betuai kedua tuan. Semina siko aja. Amen. Nemu dua bepanggai ba Roh Kudus siko aja. Nemu tiga, nuan enda tau nak ngaga kaul rapat. Nuan enda tau nak ngaga mezbah nuan empu tempat alai nuan nyada ke ati nuan besampi nuan macha Bup Kudus ba dalam bilik nuan empu. Dini-dini endur. Amen. Penting agi sebedau kitai ngajar, sebedau kitai madah ngagai orang, penuh ke dulu pengidup tua enggau jaku Tuhan. Mesti ka bisi campur tangan Tuhan. Enti nuan amat-amat dalam jaku Tuhan, pengawa ajih deka nyadi. Bula orang madah nadai berapa lama aku udah bula. Laban nya aja kena nginsit ke jari Tuhan. Iya nya bepanggai ba Roh Kudus siku aja selain ari nemu satu nya tadi tua enda tau nak mati. Iya gerinti nulung tua iya. Nya utai keka iya. Amen. Nya utai keka. Enda patut Tuhan enda nulung kitai. Nya utai keka iya. Iya gerinti mansang. Iya gerinti ngadu ke pengawa iya. Asal nuan sanggup. Laban Moses iya mm, eh kati Tuhan, mm, kati Tuhan begitu. Bisi enda betul dalam ati Moses nya laban iya udah ngereja penyai. Nya iya ngelari ke diri empu. Nya iya em aku enda tu Tuhan. Tuhan nemu. Nya alai aku milih nuan ko iya madah ngan Moses. Sehari tu mega Tuhan udah milih nuan. Saut ka enggau Tuhan dalam dalam pengerindu dalam dalam jako iya empu menyadi dalam Kristus nuan enda tau nak tegur Roh Kudus. Nya alai mezbah ba dalam bilik tu secara peribadi meh penting amat sebedau tu pansut pejalai madah ke jako Tuhan besampi ke orang nya enda nyalah ke tua belaban enggau sitan. Mayuh renan tu nemu nya. Oh okay berkat Tuhan kita besampi berkat Tuhan tu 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 tu. Okay tang enda nemu kebenar iya amat dalam roh tua ngelaban kuasa sial kuasa sitan. Nya meh jaku tua kami memberkati engkau kami akan munyi ko kitai uhh kami perintahkan uhh supaya roh tersebut keluar ko kitai kami kami merintah ke berkat semua nya reti iya peperangan dalam roh. Amen. Nombor satu iya nya tadi tuan atau nak mati dalam pengingin tuan empu. Kedagingan roh tua atau nak pantang ba kayu regang. Ke nombor dua nuan enggau aku enda tau nak bepanggai ba roh kudus aja. Ke nombor tiga nuan atau nak ngaga kau rapat ngembuan mizbah diri empu tauka tempat nuan nyada ka ati nuan madah ka penusah nuan ngagai Tuhan. Nyadi ba tempat nya semina nuan enggau Tuhan aja. Nadai orang bukai. Tutup pintu, tutup cermin, tutup jendela. Semua tutup. Anang ngachau aku, telefon tutup, kita bejalai. Aku ka enggau Tuhan. Meri masa ngagai Tuhan. Baka ke sehari tu kitai menyadi dalam Kristus chukup busy enggau pengawa tua. Tua bekerja ba kompeni, tua terima gaji, tua mayar uhh mayar perjanjian iman kitai, persepuluhan kitai. Amen. Kingan, pengawa Tuhan enda tau nak dikereja ke nuan. Nuan sayau ke Tuhan, pandang keh. Kereja keh utai ke ka iya. Bayak nuan merinsa, bayak nuan Jesus nadai madah enti nuan enggau aku nuan deka diberkati. Job udah kena penyakit ketegal Tuhan. Amen. Nama aku nama aku madah munyi nya. Job udah nadai anak ketegal Tuhan. Nama kebuah ke munyi nya. Nyadi dalam Kristus. Nya siti proses dikena ngamatka semaya Tuhan. Iya madah deka nulung betul, iya nulung Job. Semua utai Job nadai nadai utai kemisi agi Job. Aku deka meri nuan dua kali lipat. Aku ka ngamatka jaku aku. Amen. Nadai, nadai utai ti enda ulih. Nuan mereti ba Luke bab satu ayat 37. Tidak ada mustahil bagi Tuhan. Iya amat, iya Tuhan dini enda nadai mustahil. Sapa nuan? Nuan anak Tuhan nuan sebaka enggau iya. Indah orang ti percaya ngaga pengawa ajih tauka pengawa tekeka aku lebih agi ari aku. Nama reti nya? Lebih agi ari aku nama reti nya? Nuan meh nyadi ke penulung tangan uhh penulung kanan iya. Amen. Nyadi ke jari kanan iya nuan nyadi dalam Kristus. Nya reti iya. Amen. Nuan ukai biasa. Ya kerja ke pengawa Tuhan, sampi ke orang. Dini-dini endur segroup. Dalam gereja. Anang malu kereja ke aja. Orang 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 yang kenal lah Tuhan tu ia lebih merati ke agi gaya nuan ari jaku Tuhan. Pechaya ke meh. Nya alai iya merati ke gaya nuan. Betul amat. Tak lain siko tu ko kitai. Nuan pun ulih ngasai ke iya. Amen. Jadi nuan enggau aku enda tau nak ngereja ke pengawa Tuhan. Tuhan merkat nuan. Tuhan sigi enda mensia-siakan utai ti udah digaga nuan ke Tuhan nitihka peneka ati Iya. Amen. Sekali da terima kasih nyadi dalam Kristus subscriber iya ke udah view tauka share video tu ngagai orang bukai. Nya salah siti pengawa ti digaga nuan ke Tuhan. Amen. Perening ngagai Tuhan, perening ngagai jaku Tuhan. Amen. Anang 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 beidola ke orang. Anang anang enda tau. Nuan atau nak merening jaku iya. Ya, laban mensia tu kelalu mayuh jaku mensia tu. Bejaku kia, bejaku kitu, bejaku kia. Pandai mensia tu. Tang nama te ku aku lebih dalam agi. Dinga ke jaku Tuhan. Titih ke jaku Tuhan. Kerja ke pengawa Tuhan. Amen. Tuhan merkat ke kitai semua. Terima kasih sekali dah. Tegap dalam pengarap Tuhan memberkati. Shalom.